kardinal, parski se le ve de tout lapopilasion ki'nn transmi par le kardinal. E nou dir li mersi boukou. En ce qui concerne le cardinal, nou ti anvi, pou le Parti Travayis, dir ki se enn parol d'enn saz, hein. Le kardinal, se enn dimoun ki pa dan lamele, pena nanye pou fer avek politik, me selman li enn observater, Legliz Katolik, enn observater de ce qui se passe dans le pays. Nou, nou bann politisien, me les paroles du cardinal, so priz de pozision, definitivman, li enn tournan pou le pei. Parski li finn koz avek so leker, parski li finn koz avek so lafwa, nou an plin karem, bann katolik an plin karem, e le kardinal finn swazir sa moman la pou dir sertenn verite, sa ki pe pase dan le pei. Bann Morisien de tou le fwa konfondi, ki ou indou, ki ou mizilman, ki ou katolik, ki ou kreol, ki ou sinwa, ki ou blan, ki ou ete, nou tou pe soufer, nou tou pe sibir sa ki sa gouvernman la pe fer. E le parol di kardinal, li vinn, kouma dir, enn blessing, enn benediksion pou sa pei la. Mwa, mo krwar, nou invit lezot sef relizie, hein, ki pena nanye pou fer avek politik, pou omwin, pou lamour di pei, zot osi, zot fer antann zot lavwa e dir sertenn verite dan sa ki pe pase dan le pei. Zot ena rezon, fode pa zot an silans, hein. Zot inn exprim li avek nou, me zot bizin dir li o e for, hein. Mersi boukou. Bon, bien sir, nou tre solider de nou kamarad Arvin, se dernie fwa. Mo espere li pa pou fer bann kout tapaz alinteryer, ki nou pou retrouv nou lor sime, parski nou bizin li alinteryer. Bon, nou tou kone le pei va vreman tre mal, le parleman pa pe fonksione. O nivo de lopozision, nou pe fer enn travay koordone, mo panse se enn bonn soz, nou koz avek enn sel lavwa, e la, lor sa Appropriation Bill la, lopozision pou fer seki ena pou fer, parski lor sa zafer lozman la, mwa, mo dir se enn rataz konple, se enn proze politik, alor ki ti bizin enn proze nasional dirbanism e de kad de vi. Lor seki Monsegner le Kardinal finn dir, mo panse se enn lavwa ki rezonn tre for dan le pei. Se enn lavwa d'enn patriot, d'enn om spiritiel. Se enn lavwa ki rezonn dan nou, e mo panse ki tou bann Morisien retrouv zot dan sa lavwa la. E mo fer enn lapel pou ki tou bann dimoun de bien ki kontan sa pei la, e ki, parski se enn pei, azordi nou pe fer karem, alafwa karem mizilman, karem indou e karem katolik. Se enn moman extraordiner. Nou bizin reini nou, e sa lavwa la ena enn rezonans extraordiner. Nou ini avek enn sel lavwa pou fer seki bizin fer pou ki nou pei vinn enn pei kot nou dir, wi, fer bon viv. Reza? Donk, mo ti a voudre reiter nou soutien a kamarad Arvin. Nou tou ti la le zour ki li ti sispandi inzisteman. Donk, li pa posib ki azordi nou ena enn depite an mwins dan parlman, alor mem ki ena enn bil tre inportan de 5 miliar de roupi ki pe debat dan parlman, nou ena enn depite ki ti anvi amenn so kontribision lor sa bann deba la. Donk nou reiter nou soutien a Arvin e nou swete ki Arvin va et prezan parmi nou tre prosennman. Mersi. Be, nou, kom lasemenn dernier, le MMM totalman solider avek nou kamarad Arvin. E nou denons enn nouvel fwa le viol de la demokrasi, parski Arvin, se enn eli di pep, se enn de bann pli senior parlmanter ki nou ena, e nou bizin so lexperyans, nou bizin li dan bann deba, nou bizin li dan bann intervansion. E li domaz ki semenn dernier nou ti fer enn lapel o Speaker pou reintegre li. Malerezman, le Speaker pa finn aksed a nou rekret, e li bien domaz. Me res enn dernie seans ki li pou rantre, me nou espere de lasemenn prosenn, Arvin pou la, back avek tou so viger pou fer lavwa lepep antann li o parlman. Mersi. Nou ti anvi sezi sa lokazion la pou remersie Arvin, parski kitpar se par solidarite e parski li finn denons enn inzistis ki li pe retrouv li andeor parlman zordi. Zot ava rapel ki kan ti ena bann deba lor bann amannman ki ti pe aporte a lalwa OSHA, apre mo intervansion, ti ena enn backbencher di MSM ki ti pe rod devie le deba, ki ti pe rod dekredibiliz, rabes enn fam de lopozision parlmanter. E Arvind inn exprim so dezakor avek sa. Li pa finn insilte personn, li pa finn mank respe personn, li pa finn kriye, nanye, li finn zis exprim so dezakor. E Speaker, dan plas rekadre sa backbencher la, inn swazir pou expilse Arvind e sispann li pou plizier seans. Donk, li totalman normal ki, ankor enn fwa, zordi, nou la pou aport li nou soutien, me osi pou denons latitid de sa Speaker la e de so bann konplis ki pe bafwe nou demokrasi parlmanter. Zot realize, bann ki pe et akize de koripsion, ki pe et akize de traizon, ki pe et akize de mert, zot dan parlman zordi, zot pe asize koumsi de rien n'était, zot pe gagn zot saler, alor ki bann ki pe rod defann lazistis, ki pe rod denons bann abi, ki pe rod fer gouvernman rann kont, sak fwa zot retrouv zot andeor parlman. Li totalman inakseptab, me nou pou kontign denonse kan bizin denonse dan lalegalite. Mersi.